Sallallahu ala Muhammad. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Allah, Allah, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beginilah kejadian badai menghantam. Alhamdulillah, subhanallah. Astagfirullah, astagfirullah. Pada kecepatan waktu jam 2.30. Angin yang sangat kencang. Ya Allah, aku ada kamera. Kau ulang-ulang itu pun. Anak-anak kecil Apa dim kak Kri? yang tiba-tiba kencang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kri, paling kurang 2 minit. Semoga tidak terjadi apa-apa. Hai, pua kat yang dia. Pua kat yang dia. Pua kat yang dia. Boleh, paling 2 minit video. Ya, ini sekarang kondisinya mau hujan. Ya, salam, salam, salam. Angin kencang guys. Dahsyat kali. Takut saya ni rebau water le, hoceng guys. Ber. Okay guys. Oke guys, inilah kondisi keadaan hujan. Lewat dia.